alibazisayo emzini wakhe ulindiwe yilaa nkundla ye-religions i-St. Henry apho kukhona iqumrhu labantu abachasana kunye noKristu Yesu. Ngoku ulinde apha uYesu ethi uMongameli akuze ayafika kweli qumrhu lase-St. Henry. Indifundiseke le nto into yokokubana kuyo yonke le scenario endiyifundileyo apha ukungaphenduli qho kukaKristu Yesu kundixelela into yokokubana to pay a revenge ayona nto ebalulekile. Ukusube ngathi nje uthaba olu lwakho alukwenzanga nto ngoku lukwenzileyo. Ndikubela ngelithi ngendinamgotakoti uAnas ukuba uYesu ukuba bendinguAnas kodwa kufuneka le mission yokuxolelwa kwethu ifezekiseke uyandluliseke uKhayafa angazi uba kwenzeke kwaKhayafa uyazi Thixo uYesu uphambi kombingeleli omkhulu incwadi yevangeli okubhalwa kuMateyu
isahluko ngamashumi mabili anesithandathu. Umqolo owamashumi mahlanu anesixhenxe uyoma umqolo wamashumi amathandathu anesibhozo. Abo ke bambambayo uYesu bamholela uKhayafa. Ndime apha ke ndime phambi koKhayafa. Kusekuseni kumalunga ngela xesha lesibini umnyama umkhosi wamaRoma usuka kwa-Anas uya endlini yombingeleli omkhulu uJoseph ben Caiaphas. Ongumyeni kaLeya intombi ka-Anas, ungumkhwenyana ku-Anas. uMarko ke noMatthew bayangqilelana ukuba eneneni wathathwa uYesu Kristu kule ndlu ka-Anas wasiwa kwaKhayafa for a second consultation. Ngeli xesha mongameli akakabekwa tyala uYesu Kristu. Uthi ke lo mbhali abo ke ambambayo uYesu bamholela uKhayafa umbingeleli omkhulu. Masingene ke kule ufika pha unyana kaThixo kunentlanganiso yombingeleli namadoda amakhulu nabafarisi. Kunentlanganiso yamatyala. Aba bantu bahleli ubusuku bonke belindile ukuba uYesu Kristu uzoziswa. Ndifuna uyiphaphazela into yoba ngabantu becawe apha. Benza iyelele lokumbulala uYesu. Abaqali ke lendlu kaKhayafa ukulenza eliyelele. Athi uYohana emveni kokuba emvusile uLazaro wahlala intlanganiso. Wayekhona uKhayafa kuloo ntlanganiso.
abuza umbuzo ukuba senze ntoni na. Ngokuba lo muntu wenza imiqondiso emininzi ukuba sithe samyeka bonke abantu bokholwa kuye. Yeyona nto ingabonwabisiyo okhaya. Ingxaki kaKhayafa abantu bayemka kubo babhuqukela kuYesu Kristu. Babona uYesu Kristu njengomsindisi. Uthi ke uYohane ukususela lo mini babhunga ukumbulala uYesu. Umhlawumbi nawe njengulapha unamabhunga ngawe. Kunamayelele ahleliwe ngawe ngeli xesha uhlelayo. Kodwa ke ukhona uYesu. Ukhona uYesu. Sibuyele kule ndlu kaKhayafa. Apha ummangali umYuda. Ummangalelwa umYuda. Abangqina ngamaYuda. Ngabantu aba ebekufanele uba baqulisa ukudumisa kuye. Kodwa eyona nto bayenzayo baxoxa amatyala. Uthi ke xegqitha lombhali waphithizela kulezi. Bafuna amangqina obuxoki ukuze bambulale uYesu Kristu. Kodwa abawafumana. Kodwa atafika amangqina obuxoki amabili. Athi lo wathi uyakuyichitha itempile kaThixo ayivuse ngeentsuku ezintathu. Kodwa ke thina siyayazi inyaniso. Uthi uYohane kwesasahluko sesibini verse 19 uthi yichitheni le tempile. Kodwa mna ndinako ukuyivusa ngeentsuku ezintathu. Zange ayithethi uYesu Kristu into uba uzoyichitha itempile kaThixo. Kodwa ngamangqina ajikisitho kuba abhatele. Andazi uba bangaphi nabantu abasesiseleni ngenxa yobungqina obuxoki. Andazi uba bangaphi abantwana abazinkethayo ngenxa yobungqina obuxoki. Kodwa ndifuna ubuza wena rhamente kaThixo uba ukweliphi icala. Emveni koba bethetha ubungqina ngoYesu Kristu, uthi lo mbhali waphakama uKhayafa wama ngenyawo wabuza uYesu Kristu, akuphenduli nto na? Bangqina ntoni na aba ngawe? Wahlala yena uYesu Kristu wathi thu. Zikhona imeko ezingafuni impendulo. Zikhona imeko ezidinga uthi thu. Athi uDavide yithi xwaxa ulinde uYehova.
musa ukusivuthisa ngomsitho ngonempumelelo ngendlela yakhe umuntu ofeza amayele ngakhe uba ukhaya papa ufeza amayele ngakhe ayikho into yoba uYesu Kristu aphethe wahlala yena wathi thu into asifundisa yona apha uYesu Kristu ukuba amanye amaxesha funeka silahle umsila sishiye ubushushu kuba oko kusindisa ekwenzeni ububi uthi ke ngokukhaya ndikufundisa uThixo ophilileyo unguyena uYesu Kristu unyana kaThixo waqala wavula umlomo uYesu Kristu uthi selutshile ndithi kuni emveni koku niyakumbona unyana womntu ehleli ngasekunene kwamandla esisa esemafini ezulu noba ingaceba ukumbulala kodwa emveni koku niyakumbona unyana womntu ehleli ngasekunene kwamandla esisa esemafini ezulu waka uthetha umbono kaDaniel athi uDaniel ndabona embonweni ebusuku nako kusiza ngamafu ezulu onjengonyana womntu wafika kwinyanga lemihla wasondezwa phambi kwabo wanikwa igunya nobuhathi nobukumkani kuzo zonke intlanga nakuzo zonke izizwe nakuzo zonke iilwimi wangathi uYesu Kristu uthetha nombono kaDaniel uthi lo mbhali wasukuma uAnas uKhayafa wathi wasikhazula ingubo zakhe esithi wenyelisi sisakufunela ntoni na ubungqina wajonge bathi wathi uyabona ngoku ndikuvile ukwenyelisa kwakhe nithini nani aphendula abantu bathi unetyala lokuba makafe ngoku umongameli ndibhithisa uYesu ndimkhupha lendlu kaKhayafa ebekwe isityholo sokwenyelisa kodwa mongameli eyona nto ndifuna abantu bayive noba utyholiwe na ngokwenyeliso noba abantu bafuna afe kodwa uthi uYesu emveni koku niyakumbona unyana womntu ehleli ngasekunene kwamandla esisa esamafini ezulu ndibhithisa umntu onjalo ke wemongameli ngoKristu inkosi yethu amen.
kaphaya kwincwadi yevangeli kaYohane isahluko seseshumi elinesibhozo ivesi yona ngeye-28 ukuyoma ku-40. Yohane chapter 18 verse 28 to 40. Ngingasifundanga isifundo sami mongameli nehamente yonke ndizawuthi qaba nje iverses ezimbalwa ngoba side kakhulu esi sifundo sami. Bamsusa ngoko uYesu kuKhayafa bamsa kwindlu yerhuluneli bekukusasa ke oko bona abangenanga endlini yerhuluneli ukuze bangadyobheki ukuze bayidle iPasika. Verse 33. Wabuya ngoko wangena uPilato endlini yerhuluneli wambiza uYesu wathi kuye, wena unguye na ukumkani wamaYuda? Kwakhona ndiphinde ndiyokufunda kuverse 35. Waphendula uPilato wathi, kanene mna ndingumYuda na? Luhlanga lwakowenu nababingeleli abakhulu abakunikeleyo kum wenze ntoni na? Waphendula uYesu wathi, ubukumkani bam asibubo obelihlabathi. Ukuba bebububo obelihlabathi ubukumkani bam, amakhonza am ange ezama ukuze ndinganikelwa kumaYuda. Ngoku ke ubukumkani bam asibobalanga. Waphendula kwakhona uYesu xa wayebuzwa kwangoku bukumkani, nawe uthi ndingukumkani? Mna ndizalelwe oku, ndizele oku ehlabathini, ukuze ndingqinele inyaniso. Bonke abangebenyaniso bayaliva ilizwi lam. Nkose ngibawo ke mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Ngoku sikwinkundla yokuqala kaPilato kwakusekuseni ngoLwesihlanu. uYesu ususwa kuKhayafa waziswa apha kuPilato. Uza ke uYesu ebotshiwe njengebanjwa. Ekaleni kwakhe uYesu kwaye kukho amasoldathi awayemgadile njengebanjwa kuba liyagadwa kakade. Inkundla ngelo xesha izele ngababukeli. Ngaphandle kwenkundla kukho abagwebi beSanhedrin, kukho abapristi neziphathamandla zamaYuda, kukho iingwevu zebandla. Ithi le mbali kodwa iziphathamandla nabalawuli bamaYuda abanako ukungena kwinkundla yamaRoma, ngoba kaloku ngokomthetho wabo xa benokungena bangaba bayazingcolisa ukuze bangayidli iPasika. Bengayiqondi into okokubana sebegqibile ukuzingcolisa
kutsho wayekhohlakele kakhulu enqwabalala ethiywe ngamaYuda njengokuba wayeye wathunyelwa kwaYuda ukuba ayokulawula khona. Kutsho ke ngoku yayiminyaka emithathu kuphela elawula kwaYuda. Kungelixesha ke ngoku kwakufuneka echophele elityala likaYesu. Yena ngokommo wakhe wayehlala eKhasara apho ikomkhulu lazo zonke irhuluneli zazihlala khona. Kodwa ngelixesha lePasika naye wayekhona eJerusalem ukuze abe nako ukunqanda izidubedube ezinokuba khona. Uchophela elityala ke likaYesu njengoko wayeqhela ukuwachophela kakade amatyala amakhulu anobunzima ezaphula-mthetho. Kodwa wathi akujonga uYesu wabona umntu ozolileyo, wabona umntu onesidima enobuso obungenazo iimpawu zesaphula-mthetho, wabona indoda ethwele iimpawu zezulu. Wabuza uPilato into okokubana lityala lini na elimmeka lona lo Yesu. Baphendula amaYuda athi singesingamzisanga kuwe ukuba ebengenguye umenzi wobubi. Bamtyhola ngento okokubana wenze ububi. uPilato akazange asamkele esi sityholo ngoba kaloku sele umbonile uYesu into okokubana akanakuba unguye umenzi wobubi. Aze amaYuda aphinda azame ezinye izityholo, amtyhola ngezinto ezininzi endingabalula kuzo ezi zilandelayo. Bathi uYesu uyasiduba-duba isizwe samaYuda. Bathi uYesu uthi amaYuda makangayibhatali imali yerhafu kaKhesari. Esesithathu isityholo bathi uYesu uzenza ukumkani wamaYuda. Ngexesha bathi uYesu uyasiduba-duba isizwe samaYuda. Bathetha into okokubana uYesu njengokuba ebehamba efundisa, ehamba ephilisa imilwelwe, evusa noLazaro abafileyo, yiyo le nto ke ngoku bathi uyasiduba-duba isizwe samaYuda. Xa besithi akayibhatali irhafu kaKhesare, bazama ukuthi akazenzi izinto ekufanele ukuba ziyenziwa ngoba kaloku bayamoyika uKhesare njengoko engumlawuli owoyikwayo. Baye boyika into okokubana abhukuqe umbuso kaKhesare ngoba kaloku uPilato ukuba ngaba wayeye wayivuma le nto wayeqonda into okokubana uzawuphelelwa sisikhundla. Siyayazi ke ngokwalapha emhlabeni isikhundla yiyona nto ethandwayo ngabantu, bade bancame bathengise nangegazi elingenatyala ngoba kaloku bathanda isikhundla. Xa besithi uYesu uzenza ukumkani wamaYuda, impendulo yale nto siyifumana phaya xa sicula siyakudumisa Thixo kulaa mqolo othi ungukumkani wokungcwalisa wena Kristu. Balibele into okokubana wayeprofethi okwasekuqaleni lokumkani, kwathiwa siyakuzalelwa ukumkani.
ngoku bamtyhola ngoba uthi ungukumkani. uYesu uyamchazela ukuba uthatha ukuthini na xa esithi ungukumkani. Sesivile kwakweza verse bendizifundile uverse 36 no-37 no-38 kwesisifundo sam. Ngoba kaloku uyabaxelela abababhali nababafarisi neziphathamandla, uyabaxelela into yokokubana obam ubukumkani asibubo obeliliswe. Athi uPilato kuye, yintoni na yona inyaniso? Bese sivumile sathi indlela yenyaniso. Ngoba kaloku uthini? Ndim indlela, ndim inyaniso. Akukho namnye uyawuya kubawo engayingam. uYesu ke lo. Abayazi uPilato into yokubana xa uthetha nale nyaniso. Yiyo le nto ayibuza kwalapha kuye athi intoni na inyaniso. uPilato akumvavanye uYesu akazange amfumanise enatyala. Ngoba kaloku uva izinto eziyinyaniso zodwa. Ufumanisa into yokubana uYesu uphendula engenaxhala. Ngoba kaloku ezi zinto atyholwa ngazo ayisizo. Ndatsho ndaqaphela ke ukuba kule nkundla okokuqala nje bekufanele into yokokubana kukho umtshutshisi, bekufanele into yokokubana kukho umgwebi, bekufanele into yokokubana kukho abamangali namangqina. Kodwa into esiyifumanayo yinto yokokubana uYesu uhleli noPilato kuphela apha ngaphakathi. Abanye abantu ngaba abangafunanga kungena ngoba besithi abakwazi into yokokubana bangazingcolisa ukuze bayidle kakuhle iPasika. Bahleli ngaphandle. Into eyenza ke uPilato yayikoko ukuba amane ngena esiya kuYesu Kristu eyombuza imibuzo ayive ngaba babingeleli okanye ngalamayuda apha ngaphandle xa emtyhola. Usebenza loo nto ke yokumane ezongena ngaphakathi apha enkundleni aphinde aye ngaphandle kubo ayonqinisisa. Umfumanisa into yokokubana ke ngoku akanatyala. Kodwa amayuda ongeza esinye isityholo athi ulahlekisa abantu kuyo yonke iGalili nakwaYuda. Wathi sakuva ke ngoku uPilato into yokokubana uYesu lo ngowaseGalili, wazama kule meko into yokokubana zikhulule kweli tyala. Akuva into yokokubana lo Yesu kanti ngowaseGalili. Wamthumela kuHerode umlawuli waseGalili owayeseYerusalem naye ngelo xesha lePasika. Ndigqithisela kuHerode le nkundla. Yeah.
ufumane esisifundo esichaza lembali kaYesu Kristu emi phambi kweHeroda apha kule ncwadi kaMvangeli uLuka isahluko ngamashumi 23 sifunda ukusuka kwivesi yesi-8 siphele kweshumi elinesibini. Bhalwa nguMvangeli uLuka chapter 23 from verse 8 to verse 12. Verse 8. Ke kaloku uHerode akumbona uYesu wavuya unene. Kuba bekumzuzu ethanda ukumbona. Ngenxa yokuba ebeve kuthethwa izinto ezininzi ngaye. Kanjalo wayethembe ukubona umqondiso usenziwa nguye. Wayembuza ke amazwi amaninzi. Akamphendulanga nento. Mayike ababingelela abakhulu nababhali bemmangalela kabukhali. uHerode ke kwanempi wamenza into ngento uYesu wadlala ngaye wamthi uhambo ngengubo eqaqambileyo wamthumela kuPilato. Ngaloo mini babazihlobo ke uPilato noHerode ukuba ngenxa engaphambili ebenokutshaba phakathi kwabo. Ngeli kaKristu le angakuthi konke angasikelela uYesu wakwayo ngokude benaphakathi. Amen. Silapha kule nkundla yabucala kaHerode. uYesu umi apha ngokuthunyelwa nguPilato. Isizathu soba uPilato amthumele uYesu kuHerode into yokufumanisa into yoba uYesu lungumntu noHerode ungumntu. Okwesibini uPilato ufumanisa into yobana uHerode lapha eJerusalem uzeholideyini wamthumela kuba makaye asisikili ke esi sobupolitiki esenziwa nguPilato. Sisikili sokuzikhupha kule case into yobana mayiyoxoxwa kokwenu le case umntu wakokwenu. Wahamba kuYesu egxagxamiswa wayomiswa phambi kweHerode. Ubani loHerode? loHerode esithetha ngaye namhlanje unyana kaHerode the Great. loHerode uHerode Antipas. uHerode Antipas lona ngula Herode wanqumla intloko kaYohane. ngula Herode wathi xa bendifunda amagama akhe amanye kukho igama elithi unguwarrior, yinto ezulayo. Elinye lithi izakawat. Waba nokubhetyabhetya mhla unkosikazi yakhe yathi emntaneni amboyicela intloko kaYohane. Akakwazi umathi anoyivuma loo nto. Wavuma. Imiphambo lobhetyebhetye legwala uYesu. uHerode apha akho nto ayifumanayo eyenziwe nguYesu. Kodwa lapha phambi kwakhe ukwezathethe elityala. uHerode Antipas lona jobemapha nje uYesu ngoba besifunda apha nje kwindawo ethi wayevuya ukuzisoka Yesu. Kutheni evuya nje? uHerode uyavuya ukuzisoka Yesu ngoba bekukudala efuna ukumbona, efuna ukwenza imimangaliso. Okwesibini ufuna ukumbona ngoba ukrokrela into yoba ngathi uYohane wavuka. Ngenze into yoba nguYohane kuve xa kuthiwa umntu ukuthi uyabona. Uyaqala ke ngokuba kungenzeka into yobana wavuka uHerode, abantu bayambona bathi wenza imimangaliso. Ufuna ukumbonela loo nto bangaba nguyena. Wafika ke wafumanisa ubana ayinguye loo nto. Nasi into efuna umbonela zona. Ukwenza loo mimangaliso. Asijonge ke ngoku sikhawulezile inkangeleko kaYesu. Unjani apha phambi kwale court? Unjani apha phambi kwaHerode? uYesu udiniwe. Sofumanisa into yobana aba besuke eGetsemane ebethwa, ebotshiwe, engakwazi nozihlamba. uYesu udumbile ukumonqoza. uYesu uyaqaqa nje. Ukhangeleka elusizi unyana kathi. Umila apha. Nemigruzuko. Wenza dala esisweni.
wathula uYesu phambi kwaHerode wathi xwaka ebuzwa imfitshi zemibuzo wathula wathi xwaka wasalisa isiprofeto saprofeto Isaiah chapter 53 verse 7 wakhanganiswa wasithoba engawuvula umlomo wakhe enjengemfana esiwa eqhelweni nanjengebhusha esisidenge phambi kwabadwebi wathula wathi akawuvula umlomo wakhe ngoba kamente yasekhaya kuyafuneka uthule lithi izwe liphithizela ngegama lakhe lithi izwe lithetha ngawe uthule uthixo uthi kunendlela okufuneka khangela abangqina ufane noYobi uthelani ingqina lisemazulwini thula uthixo suphendula yonke into uHerode ke ngoku apha usuka apha kwezikhabhathi zabekhote ezinde ukhupha ingubo eqaqambileyo yamambathisa uYesu ngayo ngelakhe uyamhlaza ngelakhe ufuna bona nasisidenge xa kukhulunywa into yobana nantsi le nto uba abantu bathi betaba kwenza into bathi babenzakalisa bathi bayakuhlaza bathi bayamphakamisa kanti ingubo ngokwethu ingubo yembathisa ikumkani xayemkhupha uthi naku ukumkani wakho esiza kuwe embethe ingubo eqaqambileyo uthi uyayithi 27 ngayithetha uthi bamkhulule zakhe ingubo bamembathisa le ngubo eqaqambileyo bamphakamisa bayeke abantu babekudobela phansi uthixo aphakamisa ethi ukutsho nje kwami aphakamisa uthixo beke nguhlekisa ngaye kanti uyamphakamisa Yesu kanti uthi xa emkhupha embethe le ngubo thina xa sijongile lokumkani uzama ukuthi nanku ukumkani wozuko ubani lo kumkani wozuko uza Isibanga ke senzeka apha esinosithetha sesokuba ezinkundla zilapha ngaphambili zintathu nale nkundla kaHerode they are missing the opportunity adlalisa ngexesha uYesu seme phambi kwabo abamvuma njengenkosi nomsindisi abamamkela uYesu seleze ngokwakhe bamyeka wagqitha abamvuma abathi into yobana ngena empilweni yam uyitshitha impilo yam uyisebenzisa bamyeka wagqitha angatsho into yobana ndinguboni phambi kwakho ndinetyala thixo wam phakamisa izandla beze kuye baliyekele uYesu selengenile endlini ukangaphi thina family yasekhaya ufike esihametheni zethu ukangaphi kuthethwa usithiwa ngokuYesu eme phambi kwakho asathi umuntu uYesu ushunyayelwe ezintendini uYesu ushunyayelwe endaweni ethile abuye sengenile elapha ngaphakathi waske uHerode akayenza into yakhe yenziwa kumfundisi omkhulu uNikodima owathwethwa wathi ndamnqanelwa ngabonke ngaliya ndimfuna ngalapha izinto zonke yathi ndamfumana wathi bamfumane wathi ngomndiphumle kuYesu ukofefelo kwayinethembe elikhulu lenceba apostole lothuba baliyeka abalisebenzisa baliyeka abalisebenzisa ithuba uYesu sele khona elapha bangamvumi njengenkosi nomsindisi wabo ndibona zange bayiva into yathethwa kuJohn Wesley uJohn Wesley kuyinto yakakhe into yobana nawe Herode nawe Kayafa nawe Pilato wonke umuntu uthe bonke abantu bayadinga ukusindiswa bathi bonke abantu bangasindiswa bathi bonke abantu bangasindiswa ngazazi abasindisiwe baye bonke abantu bangasindiswa ngokugqibela bayeke ithuba iHerode bayeke ithuba lagqitha uYesu kengoku kasijonga apha usebenza uYesu sele esengxakini esetyaleni kodwa uyasebenza uYesu ukusebenza kwakhe kokubana udibanisa umhlaba sahluka uthi uverse 12 uHerode noPilato abazisihlobo suka ngabemi kodwa bebezintshala babona abantu bengavani bathi ngenxa yale case yakho bavale
bathi ngenxa yekhesi yakho bakhwelisane nasezimotweni, bathi ngenxa yekhesi yakho bahlale kunye kuthiwe i-table for 5 behleli ngenxa yakho bebuka elityala lakho befananga ngawe bengavani ngoba kaloku bedala into yoba uYesu Kristu makabenze bavane abababini uthi uYesu into endathi ize lapha ndathi ize ukuze babe banye ngoba mntana bawo sibani ngoba mntana bawo sibani ndiyofamba ngoku siyayijonga xa usengxakini uphambi kwenkundla zabantu balapha emhlabeni funeka ume uthi uzusilwele thina zitaka zakho ukabonzululwa kweentaba zethu ize siqinisile ukuthandwa amandakho ekusibembeni nje singakoyiki yonke nto uyashuwa wathi xa ebona imeko zimbi wathi ninenewuthixoka eneva yakulilwa uye siyaphuma ngoku iphindisa kwaPilato iphindisa kwaPilato noba kwenzeka ntoni na namngobuna andiyingenile ndaba iphindisa kwaPilato Mongameli yehlamente yonke uYesu phambi koPilato okwesibili uJohane isahluko se-19 ivesi yeshumi
uyavuma ivesi yeshumi lesibili enesithandathu. uYesu phambi koPilato. Verse 10. Kaloku uYesu akamphendulanga, athi ngoko uPilato kuye, akuthethi nakum. Akwazi na ukuba ndinegunya lokubethelela emnqamlezweni, nokuba ndinegunya lokukhulula. Waphendula uYesu wathi, ungenalo igunya nakanye kum, ukuba ubungalinikwanga livela phezulu. Ngenxa yoko ondinikeleyo kuwe kunesono esikhulu ngakumbi. Ngenxa yoko ke uPilato wayefuna ukumkhulula uYesu, kodwa amayuda anqangaza esithi, ukuba uthe wamkhulula lo, akusiso isihlobo sikaKesari. Bonke abazenza ukumkani baxhasa uKesari. Elivile kangoko uPilato elozwi, wamsisa phandle uYesu, wahlala esihlalweni sokugweba kwindawo ekuthiwa sisandlalo samatye, ngesihebhere yiGabata. Kaloku kwakuyimini yokulungiselela iPasika, ililixa ngathi lelesithandathu. Athi kumaYuda, nanko ukumkani wenu. Wona anqangaza esithi, susa, mbethelele emnqamlezweni. Athi uPilato kuye, ndimbethelele emnqamlezweni na ukumkani wenu? Baphendula ababingeleli abakhulu bathi, thina asinakumkani ingenguye uKesari. Wandula ngoko ukumnikela kubo ukuze bambethelele emnqamlezweni. Lilizwi lenkosi. Ngosemva Nkosi yosuku. Bayisikelele. Iseza kuthethwa ngoku kugcina naphakade. Amen. Usenkundleni kaPilato okwesibili. Le yinkundla ejongene nemicimbi yorhulumente ebizwa ngokwesilungu ngoba yi-Roman civil trial. Akaqali uYesu ukubuyisela kule nkundla kaPilato. Okwesibili, uPilato akumbona uYesu, weva kabuhlungu, wabonakala ekruqukile, because inyaniso yona uyayazi ngoba lo umuntu akanatyala. Yangathi uthi asibankosi yamzayithini nalento bamsaphi lo muntu. Ngelishwa imeko kaYesu umuntu osizi novelano ayisajongeki. Kodwa imvana kaThixo izokubiswa kule nkundla ngoba amaJuda amfuna efile nakufa oko efele emnqamlezweni. Ngokwembali ke yamaJuda babengayenzi into yokubulala umuntu bambulalele emnqamlezweni. Ibiyinto entsha koluhlanga lamaJuda lento bafuna ukuyenza kuYesu. Injongo yoba bafuna uYesu afele emnqamlezweni. Okanye mandiqale ndithi ngokwesithethe samaJuda ubebulala umuntu ngokumquluba ngamatye. Okwesibili ambulala umuntu ngokumtshisa ngomlilo. Bathotha lendlela intsha ke ngoku yokubethelela emnqamlezweni. Kodwa yona culture ebeseyibukheleka yintoba ebexhonywa emnqamlezweni umuntu selefile ekubeni equlutywe ngamatye ukuze intaka zezulu
namarhamu ngasendle azondle ngomzimba wakhe. Ngoba amaJuda emveni kokubhunga ngembane engenatyala adicide intoba makafe afele ehlazweni. Ukufa kwasemnqamlezweni ibikukufa kwehlazo. That is why amaJuda adicide intoba ukufa kaYesu Kristu mayeleko kwasemnqamlezweni. Jesus Christ is in the center of his suffering. Usembindini wenhlungu yakhe. Njengoba ngisithi inkangeleko yakhe ayisajongeki. Kodwa into engumangaliso yintoba enhlokweni yakhe xa esuka kule nkundla ingasentla uthwelisa isithaba entloko yakhe. Isithaba sisimbolize intoba bayavuma bayamnikezela ubukumkani nokulawula kwizinto zonke eziphezu kwehlabathi efumana amandla avela ezulwini. Abayiqondi loo nto kodwa bahamba bephethe imishini ethi makeze kule nkundla ukuze agwetywe. Eyona nto ingumbono ongaqhelekanga kule nkundla yintoba uPilato u-operator kule nkundla ngendlela engaqhelekanga ngokufana nenkundla eziqhelekileyo zelizwe siphila kulo. Ngoba kule khothi yakhe nguye noYesu amaJuda decide usibekela ngaphandle ngesizathu sesithazi wapha ngasentla. uPilato akumbona ke ngoku uyambuza umbuzo unguyena ukumkani kwamaJuda. Uphendule uYesu esithi nawe uselutshiye. Yamthukuthezela uPilato lento ngoba inyaniso ngaphakathi uyayazi intoba akanatyala lo mntu. Walangazelela ukuba ngamkhulula uYesu. Kodwa inkathazo yinto yoba njengomRoma ophila phakathi kwamaJuda kwiitheritori zamaJuda ngokomthetho wolawulo lwamaRoma ubophelelekile uba enze intando yaba bantu bangabamangaleli bakaKristu. Bankangaza besithi ungalingi umkhulule lo mntu. Wajikeleza uPilato ekhangela isolonja lokhu uzamkhulula kanjani lo mntu ngoba inyaniso uyayazi uba akanatyala lo mntu. Wathi akujonga wabona intoba kule nyaniso ayaziyo xa ejonga abamangaleli bakaKristu ajonga imeko yobomi bakhe kule ndawo akuyo wadicide intoba akanayo enye indlela ngaphandle kokuba aplize abamangaleli bakaKristu. Uma ke uPilato ngelithi into endizawuyenza siza kumbetha nje ndawugqiba ndimkhululele kuni nenze ndikuthandayo ngayo. Wamtyabula imivimbo ethi xa ingena kuye